sungtum la. Tua mi khempeuhte in Jesu nu Maria a kipan numeite le a sanggamte tawh lungsim kikhatin thu a ngenkhawm tawntung uh hi. Amen. Pa, a Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Topa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. U le naute aw, hih biakpiakna pen siangtho takin i bawl khawm theih nangin ah i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh, ka veipi hong mawhkhial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian mahmah hi. Tua ahih manin kei a ding thu ngiatsakna nadingun Siangtho Nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih hen la, i mawhnate hong maisak kik teh, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Khristu Topa aw hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Thu ngen ni. Kote Pa Pasian aw, na Tapa Jesu Khristu in minthanna tawh vantung gam a lutna hangin ka lungdam uh hi. Amah vantungah a kahtohna in kote a dingin minthanna le lametna ahi hi. Vantung gam lamzuana ka paina uh ah ama nung ka zuih nadingun muh ta in ci-in kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Lai Siangtho simna, Sawltakte tangthu sung pan simna ahi hi. Sawltak a lian 28, a neu 16 pan 20, 30 pan 31 ciang. Kauda kici tuikulh neu huih kidalsakin ka pai uh a, kihotna gunkuang neute a kisiat lohna dingin haksapi-in ka hanciam uh hi. Amaute in tembaw tungah tua gunkuang neute a kaihtoh khit uh ciangin tembaw a tona dingin khau tawh a gak khawm uh hi. Sirtis kici sehnel tungah tembaw a awk khak ding a lunghimawh manun puankhaite a niamsak khit uh ciangin huih mut bangbangin tembaw a paisak uh hi. Huihpi nak thuak lua ka hih manun a zing ciangin tembaw puak vante tui sungah a lawnkhia uh hi. A ni thum ni ciangin amaute in a khut uh tawh tembaw vanzatte nangawn a lawnkhia uh hi. Ni lah kimu loin kha le aksite sawt veipi kimu a, huihpi nakpi-in nung ni lo ahih ciangin ka suahtak dihna ding uh lametna ka nei nawn kei uh hi. Amaute in suangpi ka putkhak ding uh lau ahih uh manin tembaw nunglam pan tembaw khawlkipna sikkawi li khia uh a, khau khuavak ding ngakin thu ka ngen uh hi. Tembaw nasemte in tembaw lulam panin tembaw khawlkipna sikkawite a khiasuk kinei uh a, kihotna gunkuang neute tuipi sungah khiasukin taisim a sawm uh hi. Paul in 100 a uk galkap bupa le a galkapte kiangah, Hih mite tembaw tungah a om kei uh leh note na suakta kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah i lungdam hi. Salan dongtawina. Thutak mi in Topa mai a mu ding hi. Dongtawina. Thutak mi in Topa mai a mu ding hi. Topa biakinn siangtho sungah om a, Topa tokhum vantungah om hi. Amah in mihingte hong en a, mihingte gamtatna khempeuh a theitel hi. Dongtawina. Thutak mi in Topa mai a mu ding hi. Topa in midikte le migilote entel a, a ngongtat nuam mite a lungsim in mudah hi. Bang hang hiam cih leh Topa dik a, dik gamtatna a deih hi. Thutak mi in ama mai a mu ding hi. Dongtawina. Thutak mi in Topa mai a mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Note Khristu tawh a thokik khawm khin takpi na hi uh hi. Note in Pasian taklamah a tu Khristu omna vantung thu tawh kisai nate ngaihsunin na nei un. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Nang kha tawh zong om ta hen. John Kilungdamna Lai Siangtho sung pan simna hi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. A lian 21, a neu 20 pan 25. Peter a nung hei leh Jesu it nungzuipa in amaute a zuih laitak a mu hi. I pa pen nitak an na nek khawm lai un Jesu angah kingam a, Topa, kua in nang hong na hek ding ahi hiam, ci-a a dongpa ahi hi. Peter in amah a muh ciangin, Topa, amah bangci ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in ama kiangah, Hong pai kik hun dongin amah a nuntak ding ka deih leh zong bang phamawhsa na hi hiam? Nang na hih leh ka nung hong zui in, ci-in thu a pia hi. Tua ahih ciangin tua nungzuipa a si kei ding hi, ci-in sanggamte lakah a kigen khang hi. Ahi hangin Jesu in amah si lo ding a cihna hi lo a, Hong pai kik hun dongin amah a nuntak ding ka deih leh bang phamawhsa na hi hiam, a ci hi bek hi. Hih nungzuipa pen hih thu khempeuh teci panga a gelhpa ahi hi. Ama teci panna a man hi ci-in ka thei uh hi. Jesu in na dang tampi zong a sem lai hi. A vekpi in kigelh khin hileh a kigelhna laibute leitungah ta zo lo ding hi, ci-in ka um hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho hi. Khristu Topa, na tungah phatna om ta hen. Ei leitung mite lungsim sungah khatvei ciangin ah ei thu bek thei nuam lo in ah, mite thu zong, mite bangci bangin ah gamta hiam, ci-in ah i theih loh hun zong tampi tak om hi. Tuni Lai Siangtho sungah i zak mah bangin Peter in ah zan a Topa Jesu dotna tawh dungzui in ah, nong it hiam, ci-a a dot takteh Peter in, Topa aw, kong it mah hi, ci-in ah thumvei Peter dopsai in ah Topa Jesu in ah a dot khit takteh, kei nong it leh ka tuute, ka tuunote na en in, ci-in ah na gen hi. Itna in ah mite kisapna, mite hoihna phatna dingin ah piakkhiatna sepna hi, ci-in ah zan nitak, zani Lai Siangtho simna sungah i theih mah bangin tuni zong Peter in ah nungzuipa a nunglam a leh hek ciangin ah John, Topa Jesu it nungzuipa John a muh ciangin ah amah e leh bangci ding hiam, ci-in ah dong hi. Topa Jesu in a dawnkikna ah ama i dotna dawng lo in ah, kei kong pai kik hun dongin ah amah nungtasak ding ka hih zongin ah nang tawh bangci hiam, nang bang phamawhsa sa hiam, nang ka nungzui in, ci-in ah na gen hi. Cinomna eite in ah Topa Jesu nungzuite in ah kha ciangin ah eite tungah thupiangte bek hi loin amah e le amah e bang hang hi ding, bang hangin ei bang piang hiam cihte ei tuak sai lote kha ciangin ah i ngaihsun kha zel hi. Pasian in ah eite ama nungzui hong sak ciangin ah eima nasep ding khat ciat khat ciat hong piaksa ahih manin ah tuate dungzui in ah Peter bang pen Topa Jesu in ka nungzui in, kei nong it leh nangman hih itna na lah nadingin ah na thuzuite na lak in ci-in ah na gen hi. Hih nungzuipipa John leuleu pen zong ama i Topa Jesu i tavuan piak, paipuak piak pen bang hiam cih leh ama i Topa Jesu hoihna phatnate, mite tungah a itnate teci pang hi in ah Topa Jesu tavuan a na pia hi. Tua ahih manin ah hih aman laikhak laidal tawh Topa Jesu hoihna phatnate teci na pang a, hih bangin ah na at hi. Tua ahih manin mi khempeuh eite in ah Khristian i suah takte in ah eite in ah kha ciangin ah Khristian i hihna hangin ngahna tampi om zaw ding cih lametnate i nei kha hi. A taktak pen ngahna tampi lametna hi lo zaw in ah Topa Jesu nung i zuih tak ciangin ah teci i pan zawh nading, i piakkhiat zawh nading, service piak, tuunote cing, tuunote kem, tuunote an vak cih pen i ngah nading lo zaw a, eima i nuntakna tawh, eima i theihna tawh, eima i siamnate tawh Topa Jesu in tuute a piakhia zaw ding nungzuipite hi zaw hi hang ci-in ah Lai Siangtho tuni sim Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua manin eite tuni a Paska hun beikuan ta a, zing ciangin eite in ah Kha Siangtho Pasian nungzuipite tungah hong tuaksukna thu pawipi i bawl ta ding hi. Tua manin Kha Siangtho Pasian in ah hoihtakin ah eite nuntakna sungah, mimal khat ciat sungah, lungsim sungah hong teng a, eima i Khristian nuntaknate nungzuipite mah bangin genna bek tawh hi lo in ah i nuntakna tawh a pang thei, teci a pia thei tanu tapate i suah zawh nang i hanciam ding kisam hi. Khristian i suahna ah eite in ah hoihna phatnate, eite nuntakna sungah hamsatnate om lo in ah na khempeuh a sem kei ding cih lametna hi tuan lo in ah, Lai Siangtho khatna sungah zong Paul nungzuipi lakah Lai Siangtho tampi at pen minam dangte tungah lungdamna thu a tangko amah zong pen tuni i zakna tungtawn in ah en leng zong ama nuntakna sungah hamsatna tampi thuak hi. Khualzin gamvakna zong, tengte tungah zong lauhuaina, patauhnate tampi tak om hi. Ahi hangin ah tuate lau lo in ah a tuntunna khempeuh ah Roma khua a tun takte zong pen Roma khua ah a tunna pen ama i ut thu tawh hi lo zaw in ah Jerusalem khua ah ama i nasepnate hoih kei ci-in ah Roma thuneite tungah taya kisuai ahih manin ah Roma khua hong tunna hi. Tua tunna a hoih lo hangin amah pen Rome hong tung in ah a khutte khete sikol tawh a kithuah ahih hangin ama i hoihna khempeuh ah Pasian thu tangko teitei hi. Tua manin ei Khristian nuntakna in ah bang hiam cih leh eima i haksatnate kawmkal ah zong Pasian phawk thei in ah i omna munmun pan Pasian thu le la a tangko thei, i kampau bek tawh ahih kei zongin ah eima i nuntak zia tawh eima i nuntakna sungah lungnuam taka Pasian a kizopnate i neih zawhnate tawh zong eite in ah i omnate teci pang thei hi hang ci-in ah thute eite phawk in ah zing ciang tung ding Kha Siangtho Pasian ei mimal khat ciat in ah i lungsim sungah limtakin dawn thei nangin ah a kisam thuphate Missa biakpiakna sungah nei ni. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pan a piang nong tutpiak hih khomun pen kote a ding nuntakna a na suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha om tawntung ta hen. Topa le lei, Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lenggui pan a piang nong citpiak hi leng gahzu pen kote a ding nuntakna tui a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha om tawntung ta hen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in i biakpiakna pen lungkim tak a hong sang nangin thu ngen un. Ama minthan nading a lei zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuam nadingin zongin, Topa Pasian na khut sung pan biakna hong sang ta hen. Pa aw, kote Topa vantungah a kahtohna pawi hangin, ko nangma innkuanpihte in kong citpiak uh biakpiakna vante hong sang ta in. Amah hong piak nasepna tungah ka thumanna uh pen nang tungah nisimin kong piak uh letsong hong suaksak ta in. Amah in a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Topa Pasian mite tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tungah lungdam thuk ni. Lungdam thuk ding kul mah hi. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh tawh a kicing a nungta tawntung Pasian na hi a, a tawntungin mun khempeuh ah lungdam kong thuk ding uh a kilawm mahmah hi. Amah in mawhna le sihna tungah a zawh khit ciangin na minthanna gam sungah hong tumna pawi ka bawl uh hi. Pa aw, amah in nang kiangah hong ciah kik hangin kote hong nusia tuang loin, kote adingin nangma kiangah thu hong ngetsak manin kote in lametna thak ka ngah uh hi. Amah in kote lutang ahih manin ama minthanna zong ka ngah ding uh ka lamen uh hi. Kote in vantung mite le mi siangthote tawh a kibangin pahtawina la sa-in hong phatkhawmna pan un. Vanglian Topa Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei na minthanna tawh kidim hi. Van a sang panah Hosanna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang panah Hosanna om ta hen. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte phungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak biakna vante tungah vandaihli bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa a suah nangin kong thum hi. Topa Jesu in kilehhekin lungkim taka gimna a thuak ma-in, khomun la a lungdam a thuk khit teh, bal na in nungzuipite pia a genna panin, hih in note ading a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak a na nek khit teh hai zong la a lungdam a thuk khit teh, a nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thuk ahi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawm un, hih nuntakna khomun le gupna hai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dinga na nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa a sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pumkhat hong suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh a om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel siampipa Francis, na siampi lianpa U Felix, siampite khempeuh na pawlpi sungah itna tawh hong kidimsak in. Thawhkik ding lamen a i mu ka u ka naute uh le nang tawh kilemtak a si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bang a zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, na min kong thansak nang un hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum hi. Vanglianpa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh a kibangin Khristu hangin Khristu tawh, Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin nang a ahi hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong i hong bawlsaksa i thungetna i ngen ngam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung a deihna kicing bang leitung a kicing ta hen. Nisima i sam a nek pidawngte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Khemna thawnsak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Topa Pasian aw, hoih lohna teng khempeuh pan hong kia inla, tuhun laitakin kilemna hong pia in. Kote hong gum Jesu Khristu hong paikikna le tawntung nuntakna a lamen kote pen nong hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh hong kipelsak tawntung in. Topa, na gam le minthanna tawntungin nang a ahi hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin, ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna hong ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in, na nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna in note tawh omkhawm tawntung ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Eite khat le khat kilem theih nadingin i mawhnate kimaisak ni. Mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, nopsakna hong pia in. En un, leitung mawhnate a lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut ding ka kilawm kei hi. Na kam takin thu pia lecin ka kha in a dam pah ding hi. Siangtho Pumpi pahtawina. Amah in ka minthanna hong pulak khia ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in kei ate la-in note hong hilh ding hi. Halleluiah. Thu ngen ni. Pa aw, kong piak uh hih biakpiakna hangin na Tapa nuntakna sungah a kip semsemin ka kipawl thei uh hi. Vantung gamah ama nuntakna le lungdamna a kicing takin ka ngah theih nadingun hong huh ta in. Amah in nang tawh tawntung nungta in a uk hi. Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Vanglian Topa Pasian Pa, a Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi. Lungnuam takin pai ciat ni. Alleluia, alleluia. Topa Pasian, lungdam hi. Alleluia, alleluia. Kote hong hehpih tan. Kote a dingin thungetsak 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 tan. Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun vuanla, sun zan cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh.